ganda oh. Ang ganda. Nakasalamin siya oh. Go away, come again another day. Little children wants to play. Rain, rain, go away. Talagang natin. Kapag ba kiniklik to na save Wag yung... na, wag na, wag na, wag na, wag na. Ano? Basta mo yun sa baby. Basta. Ay, meron kang ganyan ah. Wag yan. Ay, wala na, wala na, wala na. Wala na. Wala na, tinapon na. Tinapon na, tinapon na. Ay! Ay, Hinangin! nang... Hinangin! Oh, ito na lang, oh. Ito na lang sa baby. Ito na lang sa baby, ito na lang. Ito na lang sa baby. Oh. Tingnan mo ha. Oh, tingnan mo ha. Oh, tingnan mo, gaganda si Tid dyan sa ano, sa... Oh, tanggalin natin yan, tanggalin natin to. Sumasabit kasi to eh. Oh, ito na lang, ito na lang. Oh. Wow! Ang ganda! Uy, uy! Yum, yum, jeng, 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 jeng. Jeng, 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 jeng. Go away, come again another day. Punasan natin, at umiyak ang jeng, jeng. Umiyak ang jeng, jeng. Ayan, ang ganda ng hair, oh. Oh, wait lang, tatanggalin natin yung isa. Tatanggalin natin yung isa. Ito, oh, humaharap to, eh, di ba? Tanggalin natin yan, ha. Yan, ang ganda ng Jing-Jing. Look, oh, tapos mag-makeup si Jing-Jing, oh. Oh, mag-makeup Oh, may si gimasa ni Jing-Jing, lipstick mo. Mag-lipstick ka na. oh. Lipstick na si Jing-Jing. Nani gaski, chitomito. Ara, Ay, machan. Ay, nani gaski. Ang galing nga. Ano naman? Do you wanna build a snowman? Ano yan? Paano yung kanta mo? Ano yan? Elsa, do you wanna build a snowman? Oh, meron na, oh. Tignan mo, oh. Meron na, oh. Ganda nga, oh. Oh, ganda. Kantahin mo na yung Elsa. Tumitikwas yung ano. Ako din, ha? Oh, kanta kayo ni Tita Ella. Kanta na ikaw. Do you wanna build a snowman? Wanna try and play? Na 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 na. Matador. We used to be best buddies, and now we're not. I wish you would tell me why. Do you wanna build a snowman? Go away, Anna. Okay. Bye. Arte ah. Wala na, sinisira mo na yung ano, flower ni Tita Ella. Balik na. Tatanggalin na. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Parang hindi masisira yung tinali ni nanay sa'yo. Ay. O, diba? Di nasira, nanay. Oh, Tidtid, look. Ang ganda pa din ni Tidtid, oh. Astrid, oh. Saan si nanay? Asan daw si nanay? Tid. Asan si nanay? Asan si nanay?